Non tabina ka itiko nga buana kalau simina ni kwa. Balik ko tisu na iwali lang kakenga. No mo itabi na bang bauta. No na itabi na kalau na taka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Kita sa musui kita tukani na singa binaka ni kuah. Na baga ni binaka ni tabi ang grabe. May Europe na buno lebu ka Asia, buno lebu ka Amerika. Nimbula binaka. Nuitaka ni makare sese tukani na grabe na may television and studio turaki suba na singa binaka ni kuah. Tuga ni kuah na bulangi ero na may grabe tiko bi mosulagi tiko o tal orisi buira turang ni tombu ni gyo bungali telebu velu tagitiko and Christian Central Christian Center AOG in Osori. Ni bulu na katal. Ni bulu na. Pati total sing ni bigara ni ko ay. Na wala re to to katuna ya. Andrake ni re to to katala okay mo ni. Oh hallelujah. Hallelujah. Apaka mi na kana ilumo na iseraw ni kalo. Kani volta mo sa daw langi na panra. Era ko tanay tukutu binaka. Hallelujah. Na ikaroon ni mulangi o pasta emori rana kalo turangan ni Tony awa ini buka may telebu. Lago tumani sungulutan gospel church ina nonda banua na baka binaka ni tiku matakikan ni sumina ni kuwa rimbulu binaka tal ni sambulu binaka. Na baka lebu. Nitakan ni ko na maro taka na bingaramin na sumina ni kuwa. Ya, ona sulit tika meraw na ital-talan, rawa mula mandayan ni Vir na sar-sar tumay, bitokon tumay na matakan ni sikanitay. Ya sa bukan bulat tiko wiki muni na daw sema tiko may na besi nga bukan lulu, na ngaw na totokong go, ngaw na wakalo. Bukan bulat tiko naturang na ngasilebu ni simbolisa bukan debiti, kem do na matambo sethake ukila ni do vingara vitu kono ngongo na no mundo wabo gitu kono visung sunglutu mai na boliku ni do sambula binaka kalunga ta chiko na vingara mai na boliku obo bulu tal chunga e nongo manua wa na budi sali una tuung le ke oni siamati ko mai be ke muli ke dasar na be korkoro obo le meti ko mai sote sabu nei masi nei mulu na tombu ningio Nandaro, Visa, ngole ni bangori longani kasabu, usabu bulat tugani. Kau ni tagatiko ni nandau suli ndona ngauna, muni sema mai kakila ni kalau se thakapatik ngana kai vakaba. Mebaka na kai lewa, me adi buru-burungo mebaka na kai lewa mai lo malai. Au no bang bulu tel chungai na no gisung sungluti no sori vi ke muni ke desar ke mdone tala ke muni ke na leu ni lutu ni siamati mo ngongo ni bulu binaka ni andra binaka ena ya vatali ni nondo turango tisu semani bagada na kayado enda kelati ko ni kalau na kakizingo na rawa boleta ni nda sa semabwa na buku Yesu Kristo. Au bambul tal chunga wana nunggu randini tal ke bakai semati menongo endu enda utoko ni usar baglip. Sande na bina wale kana ministri randini nimbula binaka na ada Yesu bina wale usar. Na nomuni enda tu ya sangu. Bike muni ke tal na randini tal na nomuni enda vitoko ni biar ne lumutini kalau. Sande na. Kito sa bambul tukani bina wale usar na alontina kena posota na whakawhakango. Vina wale, ke muli kedana i talatala ni Assemblies of God e viti, na vi bulutu ni vingara vikina, ni mbulu vinaka ne adhe Jesu. Na wale vu talatala orisi, talatala emori, ni wa mbula manda e nondarwanua. Na wale vu turanga ngasilevu. Ni mbula vinaka na kaungu na warongo tikumai na singlevu ni kuwa. Bakanga sabang madal tiko na nunggu koro tonia kimni na sambaka ni kila na nunggu koro tiko sara na borda mai ni tasi di patake teleu ndabo kot nunggu koro na bunu era usema kina na weni buka patake na wani mala kwa ngai te bumai kina na reoriba nunggu bobini bina bole buni soli na ngongo era meo mbo mai ba madal takana nunggu koro ka ubambula telengani bikemuni. Kemuni kesar na leo nongo koro, turang na rok pitai.
ke mundo na ke na be turanga ni matangali kede ke muni na be matalotu kede tiko na lomo ni koro tonia sa kinda ba ke muni tiko ani bakambula tiko ni be ke muni na matangani singa ni turanga ni kuan ta ba ni bina taka na nona loloma nona be maro ni ramenda mbula na nonda koro ka tuke na ke na itabi o sibi na nonda ngaraba ki na nonda kalo yani lesi lebun dondua ka tu menda ngaraba na lomo ni nonda koro ko na kota mai na binaka kota mai na biba kalu ngatataki na lomo ni koro andina na rede tiko na bika ndende na la kuduru matiko yo sanga ni sala tiko ni kalu bikanda so wambula tiko ni bikemni na single lebu ni kwa wambula tal tiko na lomo nongo mata bu vale ke bagando waro tiko mai na nongo vetinani mai vale radeni ba kena vertona vetinani dombula binaka na lomani no koro mai baga wati no koro longani ka baga bini binaka kimni na loni koro kemdo na tarboli lo tutiko wambula tigani bi kemdo na singale buni kwa baga bini binaka takita langana sok loni lotu au lewena kemdo na kana ngas lebu kemdo na kana be tal be bali lotu na Brethren Church CVT na be bono ni borong ti umekina kemdo me bono lebu mai kioa kemudian nangkas mai kulon rusi mai nababa baka kena mai lambasa usakin dapat kemudian tugan bombula tugan yang single buni kuah pom ni bina kan isolin do nang ngongo meu bo mai lewer to na tal meu bo mai tabi na single buni kuah kemudian sarna borong tu mai na single buni kuah sakin dapat kemudian tugan na ada tali ni nonda turang ochisu ka bo bina ka bo lebu na ngona bina kongo mero ko bien dokai ala betiti ona kalo ni single ni kwa santerme bina bo lebu tal bikin dabak rongo binaka abang dua tali ke mamsaba kambule tukan turangan marama dorbo no lewa sana tini ka ban don bonua enda borong tu mai nasi menoi bikamuni ku ni borong tu mai uno tadi pokaru tali tokaru takitali na baka mbula tukan bikamuni ena singa binaka di kwa uklani ke satu matanda na bi masulaki kau bakam bauta ni dona kanggo na kau tikenda batamai dolan na bika tumba ya balata na kain don me ya balati bakam bulai na kain don me bakam bulai taru bitalanga na kain don me taru na masu ai kavitu ni arangi na efeso na kena wasaono matai nandina beleti nandina keni karua na body ama sai kwa ni halon donu keni katolo ni baba ni tuku binaka kena bahasa iko na isala bagaruru ni ulu kena kalima na isa sambai sa iko na bauta kena kaolo sa iko na iselwa uni alo tambu sa iko na bosa ni kalu saki ka ko paula yana kena kabitu ndonga masu tiko nga masu kedenga ena ka kedenga paka usi bisara me masu lagi kina ko ikima minando vunau me kima mi vunau tak na ka endondolo me vunau taki kembale turanga ken marama na masu ai kabitu tiko ni arangi kembale ni kemuni ndambe tikumai ni bimo sula tikumai kitu ndambe tikuike kitu bimo sula kitukani ena lebu na kai na kaba na kalu kenda kenda na kai ngiri mai baka malua ke baka usa sini duru mai mungiri taranga mai na screen ena mundu na ndambe ninra ena lutu sombu na high blood pressure ena rauni yali takaliani na mate kedenga wilikina na mate ni uto mate ni kidney se na kaka baka toka itu na mate ni suka enda ubi baka lo mataki na mate da banga senga sarangani ndo na mate kau mai bichisu ngai senga ni lesulala na mate kedenga mai daba kedenga bichisu kemali daka na bi masula kini kuwa bisinisi daka no mu visa no mu promotion na dabanga lenga dabanga chisu na wali lenga turanga kene marama dorbo kene one leo do bata mai bata kiau ni baro tegumuna tiko tal emori na bi masulaki na masulaki tu na banua ke masulaki na matentu bital tala orisi au sananga itini tiko na masulaki na bi yangu Kristo se ko ni so tu ena sigmina ni ko au sureti kenda menda sa ngoli wana kalu ena masu haleluya turanga na mami kalau binaka kalau santo kai roko binadana sabang langi sabang dire tiko na tiko tambu tigo saba na tigo lang era du manang kasi roso bul kabar lu bata non reisaler bu kana kambule ba era kaya donu ko choba na kalau ni lebunga sa senga tali do na kalau itu bata ke kemuni se kemuni ngana nui
ke muni na ibaka dengu sa baka reta ko burbura ni sanga ni nui na bulongo ni sa baka takila me baka na dina ni nomuni bosa ni sa dina ngana nomuni bosa na lasu na tamata kenga nomuni lewaye dina ndondonu e sabsaba nomuni kau sanga ni sebisau ni sa baka takila na ngauna liu ni baka takila ndai ni na baka takila tikunga ni sa baka botu kana taka na tuda ka talima na mati ni lube muni sa ne mami nui no nomuni tamata lotu vakaristo tuda ke mai na mati ni sa baka molmolu mutei kina na kau kede oni sa baka rita kana koloni oni sa ganga ndonga ki mami labeta na eda muni ki mami rokobi ke muni na turanga ngona bina Kongo Wabi ni binaka na turanga ni oni ndola babi ki mami na katumba kina lomani longi tamusara na katumba sang ni duru kina baka Italia ndoa na katumbo ni sa duru mira wala kina oira sa baka ndonui oira baka sa sabata kina rai chisu oira sa baka kokota kina no muni koko ne alo tambu mera torobi ke muni na kalo sabsba kana no muni vosa o de na tambe da kina ulu bono tambu choba oira ngar sa linga sabsba sa alo sabsba ke mami baka bini binaka na turanga ke mami sabsaba ngai na buku chisu na lube muni ke mami ndonu ngai na buku kwa oni baka ndonu ya sai kwa na lube muni ke mami bina katinga na buku kwa oni bina kata sai kwa na lube muni ke mami kautani mai na mate kina mbula ke mami sabaka ndonu imi ke mami torobi ke muni na kalo sabsaba turanga na lomoni longi tamusara oni sa tiwo kina na kalo sarau me ke mami torobi ke muni kina ena salabo kambula o kwa sandolaba na ilati sai kwa na yango i Kristo na bole turanga na ngona bina Kongo to sa tuna no muni temata me la beti be ke muni na ne mami banua mami ba bina kana kalo ni oni kila bina ka tuna be ka ke sara me balata na ne mami banua ke mami masu be ke muni turanga na single muni kwa masulaka na bunongo na be na sana tilkaba ko viti kero tuma mai lau mai ta kaun robe mai bua mai maduata mai ra mai ba nandronga na bosa seruo na mosi tele buturanga o reo nei ta siro lo mai viti o kandabu kero tuma me umbi na rata le ni lube muni o tisu me maroroi no muni kaukaua me ado turanga mera rokobi ke muni mera baka nui be ke muni kena beli utaki kena be tutu e zake ra kena bi baka tanga ningan dinimbula ke mai misa masu we ke muni turanga ni na maroroi ne besana ne tilkaba na ne mami bonua masulaka na matin tu tolu mai kumbuna mai mbur masanga ke no tobata turanga me umbi na rai chisu sa lebu na daga ni meda na ngunungo ke mai masuno no muni ko na turanga me umbi me maroroi na ratale ni lube muni o chisu nandona rau Dios sabul kalima na tikina me umbi na rai chisu turanga na be korkoro ndono ndona rau Dios sabul ko tolu na be korro turanga ke mami masu na be korkoro na be ndendre soer tu na lomoni korro na be kaira ya do tu na lomoni korro na turango ni kilaba binaka sane mai mi masu na single muni kuwa ni maroroya na be korkoro me ya do na turanga muni na rokobi kina muni na ba liudi kina ni bukeira turanga mera ndolaba na be katumbe sor kena puno ta kena no muni bosa ke mami bakila na be ndende tu na lomoni korro e kena songoti tu na turanga na no muni bosa mbula ke mami sa masu na koko ni ade chisu ni na tata ndola turanga me puno ta ke ni no muni bosa mera baka mbula ina we ke mami me ka ko ni na nui dala ti na turanga mera baka de ta na no baka bauti ke muni ni na oti na mbulongo e ndo na mbula na lawa ni kina sai ko na mbulo ni baru ta na klo sa kena ngam salon dondonga sa kena katumbo dondonga na ngone turanga chisu ki mami masu ne ado na be baka matarai taki na be baka rara mataki baka yalo ena lomani ne mami koro turanga ke mami masu be ke muni na sengle uni kuwa turanga na be mbarabi na be ndalana na ulu ni bonua na da kau na udi wai na buo na buno ngoli ni umbia turanga na rai chisu yado na turanga na ne mami bonua me bonua ni rokobio ni ndokai ela veti ka baka lengi dondo ngaki na neda muni naga baka lebu turanga na sengle uni kuwa pero covid tiko neda muni munina ndokai munina leveti ena ne mami bonua naga baka lebu turanga ki mami tazaki ve ke muni ngai tiko baka turanga na tauke ni le wa mami baka bina ka tiko na kalo ni ado tiko e puru na nomuni le wa me baka sa ado tiko me lo malai sandina ni sabaka tulewa na kalo na senganindu na baka tao takarao ni sabaka tulewa na senganindu na tako sobarao na kao ni salewa ke to sa kadive ke muni na singelebungo ke mami sa masubata ver na sema maingo
me ki mami vakazambora na ni mami matani tu ve ke muni. E mami samasu ka kavi ka tangi ve ke muni. Na loi ke mami e nuita ki ke muni na ne mami kalau. Na kalau oni sambula ngā vagata ki ke muni. Sembera ni ki mami mbasi kamai oni satu rotu na kalau. Ki mami na thabayani ke, na thabayani na matani tu ni tamatango. E na tu ngao ke muni na kalau. E na ndei tu ngā na nomuni bosa. E na ndei tu ngā na matani tu. Vagalo malangi. Koea koe ki mami ndondou kina. Na kadhiani ve ke muni ni ki mami kila. Ni kakevi ngā mbaleta na matani tu oviti satu ngā ve ke muni. Na kena vinaka kevi ngā e lako mai nei tiko whakaturanga. Na kena sautu kevi ngā, na kena buabuai e sabu mai nei tiko whakaturanga. Turanga me sa kila mando viti endai, me kila na veli utaki. Ni kakeve vinaka kina na matani tungo viti. E tiko ngā e nei tiko whakaturanga. Koe a ki tau sa kavi ki tau masulaka na matani tua viti veke muni. Ki tau na numa na non rambula na presidendi. Na non ravalini bola. Na non ramata vua vale. Ki tau sa kadhiva ka sereka na nra. Me sa virimbai ti kina, me maroroi kina. Me adho me waka matua tagi kina. Soli kina na vuku ni waka tulewa matao vinaka. E na vuku ni kena ngaravi na valini bola ngo. Ke tau sa sereka, ke mami sereka waka kina, na kaukau ni a dhei tisu e na ngaunango, na vinaka, na nomuni favor na kalau me tiko, e na i tiko ni veli utaki, nonra na presidendi. Ke mami nanuma na turanga na prime minister veke mune, ke mami kilana, vei talanoa e waka e dhori tiko na ngaunango, baleta na vei ka waka e lavo, satu wani me baleta na matani tu. Hendua ngā na kāke mami ki la, ni o ke muni o ni kena i tau kei na kalo, o ni tau kei ni au, o ni tau kei ni pulu makau na vei ka keve e buruburongo, o ni sa kena i tau kei na kalo, ke tau masu, me ravagande te ki manda ni kuana, vei talano e vaga e dhori, na i toni vei sanga, ni solia te kona buku, ni solia na bosa vinaka, ni solia na bosa matau, na kakevengo merasa ki lamanda endai ke tau masu ve ke muni na kalau lebu mai lo malangi ke tau kavi ve ke muni na kalau lebu mai lo malangi e na ngaunango ne adha i tisu me sa tandola na ve katumbe so e ta soba me kina nei burubure ni au ni mata ni tungo vina waka lebu na buku ke na alo matua vera tau na tinikarua na ve ministers tau dhoko ni solia na kena buku, ni solia na kena dhaka vinaka matau samai veke muni, ni solia tiko na yalo ni vengarabi era lo mana na kalau, era lo mana na tamata na kalau. Ora tau na dhiwa na vei buke na ministers ngo na kalau, ke tau sa masu veke muni tako sobira, ni takoso na non rambula, ni takoso na non ravaka sama, ni takoso e na mata ni alonra na kalau, na vei kake ke tau sa waka mbauta na kalau, ni dona vanu e na mata ni alonra, e sa koto kina, ndabo koto kina, na sore ni kau ni nomuni bosa, koe waka ndine te kina, ni o tisu, o koe na kalau lebu ndua, o koe ndondonu ngā, me waka roko taki mengarabi, ke tau sa masu na kalau, vera tau na i toni vei sanga, o ni vei vuke na kalau, na kena vei talanoa, me vei talanoa, e waka tuza ke taki kina na vinaka, me mbaleta na matini tu, na rosinga vulukandua, na vei permanent secretaries tau dhoko na kalau, na vei ministries e ravenga ravikina, ke tau masu, me sa sombu na kalau, na nomuni vinaka, na venga ravikeda, mai vei koe dhavuti sara mai dhake, vei koe venga ravi sarera, me nronro na ilumu ni venga ravindonu na kalau, o ni bakaroro na ngungu matua, turanga na thaka vakandondonu, na mama kutu na kalau, ke na non rakilati ko na bakaroro te kiamuni, ni uni sai tau ke ni vinaka, e na venga ravi kevenga. Ke tau na nanuma talanga ve kiamuni, na ve essential services tau dhoko, na tambana ni mbula, na tambana ni obisa, na matai valu, ira na matai valu e wai, na ndau ni mboko mbuka na kalau, ke ira ke de sara, era linga bata na kena tuta ki tiko, na venga rabi ni mata ni tungo, ni solia na kena bula vinaka veira na kalau, waka eango waka ealo talenga,
me sa rai tau ke ni bula binaka na thaka rangarava. Ke tau sa whaka binaka veke muni. Ana singa lebungo. Ke tau sa kila ni mate ni tungo era tiko kina na luve muni. Ni mata muni ana senga whakandua ni dona ngauna. Au turanga mena yali mai na no muni kawa itaka tiko na mate ni tungo viti. O na kalau pinaka bagalebu na isau ni masungo. Pinaka bagalebu na kalau. Men no muni na thethare kei na langi. Oh, ena yadha i Jisu. Ena yadha i Jisu. Ena yadha i Jisu. Amen. Choba ni mami kaloge mami we masula ki tukani na mataka ni singa nai na numikina na nomuni lotu sambula na ni mami vanua. Pinahaba liu turanga na be songo lotu wa Kristo na kena be liu taki. Koira na beta idake, koira na biuta bata na kena wakasa mataki. Kena dhidi waki na be singa. Sa masula ki turanga na be songo lotu wa Kristo. Era pagarongo tiku mai, era sar tiku mai, era dua bata tiku mai, na siga binaka ni kua, ni sa dua bau ngana yalo tambu, sa dua bau ngana no muni bosa, sa dua bau ngana kalu na siga binaka ni kua, sa kene membal kima sa dua bau ngabe kemuni, hena mataka ni singa dendai, sa thambori kibe kemuni, nambula ni be liu taki, koira na be songo lotu lelebu, be songo lotu lalai, na be ministries, na be para church na nungu kalu, sa thambori kibe kemuni na siga binaka ni kua. Oh, na nomoni vosa e ka, me ke mundou na rarama ke vura. O ke mundou na masima ke vura. Oh, turanga Jisu, sandua na itabilevu, sandua na vengara bilevu, me da kama na lotu kina lewe ni vanua. Iki mami masima tuituina, ke mami vina rarama ke beira, era tui vura na singa vinaka ni kwa. Ni buke na kalu levu na alo tambu. Na kena tuliraki, na kena samaki, na kena vagabulidi, na be yango taudogongo, me yango nga ni zezembu na roti ni Kristo na singa binaka ni kwa. Na yango nga ni ndau tukuni Jisu, na yango nga ni zaga be Jisu. Malata ni songo lotu ambulinga, mendau tutaka na kalau keina nona bosa, na singa binaka ni kwa. Sama sulaki na lotu eselebiti kerutuma, sama sulaki na eklesia, sama sulaki talanga, kibe kamuni na nungu kalau, na lotu kabitu, sama sulaki na be Pentecostal, sama sulaki na Presbyterian, na Anglican, o na Gospel Fiji, Salvation Army, o e sombe ka usanga ni dabuta na nungu kalu. Ia sadambori kibe kamuni na liu ni lotu, ira mata bubale, ira na bitar tarabi, ira na bingarabi na office, sama na nungu kalu niyo, kamuni ni na daga mana, be virimbaiti na non rambula, na singa binaka ni kuwa. Mata bubale baga bili utaki na bi songo lotu. Me sombuti ko na bi bakalu binaka taki, me sombuti ko na kaukawa, me sombuti ko na mbula malabu, me tukuni tiko na numuni bosa, na kena kaukawa, na kena mana, na kena bukawanga, na kena kata, me rawa kina na mbula, me rani tuda kena wa malai, rongo na dindi bara, reitali na mataboko, malto kemuni ko ni sa, thakaboti ko ni na thakabatale, kemuni na thakaboti ko nga, na singa binaka ni kuwa. Pinabole mo tamango na singa nindai, sa masula kituranga, kuiri na daw bingarabi, una bula bagay labo, sa thambori kibe kemuni, na bilo mani bagay songo lotu, o na bi lotu lalai, na bi lotu lelebu, o na kena bi district turanga, sa thambori kibe kemuni turanga Jisu, endau tui non duin, endau tu na kake mami, sanga ni toto batakina, ia turanga endua na kake mami sa toto batakina, sa iko koi kemuni, ni sa andua maungana no mani bosa, sa andua maungana ya sa soli mai lomalangi, pero kina na mula, na siga binaka ni ko, sa masula kituranga, na kena ndau buna utakina no muni bosa, na bosa ndondonu, na bosa sama, na kena kaukoa, bali na no muni bosa kaya, sa ndau tuba kaukoa, sa ndau kadhiba kiba kaukoa, isa baka turanga na bosa ichoba, pinabole turanga na no muni bosa, idhina kina ba ikimami, rara magina ni mamisala, kimuni kabi chermaya, waya una wano no mangana nungu bosa, me adaba na nungu bosa, me baga yadho kaya, singa binaka ni kuwa, na no muni bosa sa ituki, porlaka na batu, sambuka wanga na siga binaka ni kuwa, sabakana dhangi, o kimami baga binaka be kemuni ka turanga na, mari ka chini ka tolu sanga bulkan dua, rawani takali ko lomalangi, rawani takali ko burabura, iya na no muni bosa sa tunde itunga ka tau mundu, au sa masulaka na lotu, o na lotu sa ambula na vulongo, me sa rabi bagalemu kina no muni bosa, sa baga nui kina no muni bosa, sa vuna utaki kina no muni bosa, kemuni kabu ana teboro, sanga ni bulan tamata, na padrai ndonga, he bulanga na tamata, na bosa kedanga, sa lako mai no musi chowa, ongona ni mami masu, o say katolo tugu ni masu na mataga ni singa nindai, sa masulaki na ni mami banua, sa masulaki na ni mami matentu, sa masulaki na songo lotu ba Kristo, sa labeti be kemuni,
ni hen mataka ni singa ni ngai toso na nungu kalu ni ngai daga mana na nungu kalu mendo kai me rokominga kina na damuni ke mami thumo ka maso na damuni chisu ni mami turanga na ni mami bakabula amen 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 haleluya wakando tale o veikin da bakitugani na singa minanga ni ko bina ba lebu na do bata mai kiki mami na maso na singa minanga ni ko mai lau Whakaun robe bua maduata ni mbula minaka. Na wale una webu ke masumai. Mai mba mai ra na ronga ke na mosa ni mbula minaka. Serua ke na mosi te lebu na itasiri. Rewa wakatala kina lo mai viti ke mdo mai kandabu. Rotuma ki oa wakatala kina we ke muni tuma ina bia sebura bura so. Minaka waka lebu na singa minaka ni kua. Minaka waka lebu na muni vitoko ni tiko mai. Au na sura te tiko na mbula na italtala rau tiko ni kua. Haleluya. Na kanga mbita I lomandro na turanga me beranga ni zingo mitiko mikenda na taliboni na sigo minanga ni kwa taltala orisi kanga sa mbita matani lomu na kalau haleluya yo taltala ndo lebu na ngauna da singa tiko ni taurabina kana baka zengu ni kalau the peace of God ke na peace with God dona kaenda kalunga takina na o kenda na tamaten garavi kalau beleta ni mateni kaenda sa ninda vital nota kana na peace with God na kena boy pertan ninda sa vital nota tiko na nonda sa biwa kanira ke ni kalau lu na biwa kan ngendo umur mai na baga zingu na ko ya ni na no machuka au labeta take mai na Efeso na kena wasin dua na matenga ni tikina keni karua no na baga sabuta katiko Paula ana isungu-sungu mai Efeso ke ira ke na vi sungu-sungu viwa kani e na ngauna ia na wakathabuta katiko na I tukutuku koe kauia me maletira salutu sandena au ngai wakasamata katiko na nonra senga sati saratu ni rakila na tamatera senga ni viwa kani ke Jesu na vivina katingo koe balata ni senga ni raturaro na kainda wakalunga tutagitukina na biasa na bolomala mina tamatenta sangara sandena ni wakathabuta toko kana wasungo vike muni salutu no tuku ni koe me tuku na mangoko iau na I talatala na apostolo I Jesu Kristo na ve lisini kalu ve ira ke ve salutu na wasungo na lotu na kena wakapertani na sen na seni sini bosa raura. Iya, sandena. Seni tiko na keni pala-pala. Era sa tikiditani, era sa biwa ka tiki-tiki. Era biwa era tawasi mai. Tawasi, bula tawasi. Iya. Ninda reida na nonanda waso Paula, wakaango I Efeso, koe tukuna koe na ira salutu me era seni. So na bono I tukuna kina na waso na my beloved. Ena vekin. O ira na nonanda ulomani na kalu. Rongo I reida na turang ni taltala na kaenda tau kena o kenda na bugi Kristo. Koe nonda, ni nonda ndau o kenda ko na nonda ulomani na. Haleluya. Ni tuku na nonda ulomani kena malambala na eloka ni mata ni kalau. E toka we koe na nonda ulomani. Ya na vune kaki na Paula, mutako sumanda. Ya na vune kaki na Paula. Vira na isunga tu mai koronida na kena wasiru at kena idiwa. Na sinindo na mata na reida. Haleluya. Na sinindo na dalinga romada. Na sini thurura o kena alon tamata. Na kae wakaruta katuna kalau. Haleluya na kalau. Ve iranga salomani kwa. Amen. Kembali vira sa baka tiki-tikitani. Amen. Kembali ke usa bless takini kwa semberi kwa ya. Seperti tukan dona mata rida. Seperti tukan dalinga romada. Ena tosa takitali. From glory to glory. From mountain top to another mountain top. Kembali niko tukuna tiko saints baka imbali-balindina. O tukuna manda o kendango ni wasota na warong tiko mai. O kila ni tukutuku ko embale tiranga na salutu. E senga ni wako ikino iko se senga tunio vikile ki Jesu. Era ni nomu na vinaka na kalungo ke na kaya viva kalunga tekina. Ke baka dhawi kala mo kilaro. Nindondonu. Mo vivina katiro ke ne kalu ni berni ongai. Tau kena na vikalipu e wakaruta katuna kalu. Na reirei rongo-rongo sambali vike muni, yongo indoni tukutukundina. Kona kau ni mista katu.
Ke mabale na itu gori e via katu nga pola ni kimtu satawasita ni kimtu nandui. Ke bale gori tu mai tumba. Era ngai redi ke mundu mai. Era ngai ngangan re mai senga ngano mai. Me non la tel nga na kai nonda. Na via sound arrogant. Via pride toga. Ya but very sorry. Ya na condition. Logo mata kina kalau condition supply. Oh. Ke mabale and the visureti tiko ngona kina. Ve ira tolo tu se ira lago tu ngai lotu. Gore. Ko tu na tiko na era ni ke da leoni lotu. E da sempre ni leoni maten tu ni kalau. Amen. Amen. Ni bola tiko ka. Go na ibola vira na lotu. Ya. Ngai ndona kae wa kambiro ko ni ndavile ka vira sa lotu ka sa e alondina. Ve Jesu Kristo. Ndona kali o weekend mantanga na sa mo lotu tingo. Quando sa tawa se mai da maroi na kena bula na nona vivi maroi na kalo na nonda la biti da kemenda kila na vika inda tau kena na vesa no magalo malangi. O kenda talanga me nda ya londina tiku meroni. Taltala. Oi. No ka borita chuko torana taltala. Na dona bosa da butama ya na bagadimu. Era chuko talanga so era senga chuko nei ser semo buana turanga. Mera tamata ba mbula yo yalo Mera tamata sudbo. Era kai tal chuko ni sa chuko na bagadimu. Ya ron kai ba bagadimu bal na kai tu. Na kai rawata. Ya na bagadimu ndindi na dora kai bimbi me matata. Na bagadimu ko long mai buana klo na bagadimu suleo. Bura. O chisu tu no kwa no bagadimu dotan. Sini tu tomato con suleo bura. Ondo baka samtati una bagadimu suleo na klo e tu baka te ko ya. Independent. Kembale sini baka tau na ndaki ni bula lawa duruma. E sini baka totala ke baka duruma tingo na pandemic ko lawa tingo. Bagadimu tunga. Tu bata e ko tu. To buru tu. Se mani da bona ndaki ni bula lawa duruma. Tunga. Yana bagadimu suleo na klo So no one to so to ni anga tan lali lo tu se da bata sa ka ki sa tungo ta pa ka tungo yen do tani chuga yo ndo na tura nga ndo ka ndo ba sam ta ti ko le we ona bia o ba sam ta ti ko na choni tin ka bitu to bitalo tingo bala tan dindu ye ta was dan na chosen ones na choni tin ka bitu ndo ba sam ta ti ko na nganga ni masuni tora o chiso to kila kida na tole wasi ni maso no na maso lagi ko wata ke no na maso lagi to ni tisepel ke no na maso tel ngambalete na pambo to ni tu kuerto na bonotak ya ondo ba samatati o mbelta ninge maso ti ko na turanga sa maso laga roko na ka ndundon mena basic mai beira era sa lotu se ang palta do tarati ko no kumbula go ndona ka e lo reti ko na kena vidala titiko na nanganga ni masu ni turanga meran tuambau me baka ndaru sa tuambau ya mekila o burabura ene na ki ni masu tu yo ngai baka samta ti ko mbala tindora kampimbi yo manda ni ngai me bakambula me ngai me sulia no kumbula bech ene nganga ni masu ya sande pal sa masu ro tu mo sa masu la kirto na ti se pele sa ngai masu la kir erna bakambota na itu kerto na bono tak. Kembali ya wendua na buani masua. Ya ni samai lutu samai bakulai na buani masua. Gai tu na bangona turanga. Meran dombau. Kembali gai masura tiko na turanga sa masula ikenda. Sa masula kara tela ko na kandu don menan basi ga weekenda. O kenda enda na mai bambo to itu kerto bono tak. Sandino. Iyo. Baltendura ka umere tu na ntundu yi. Na duindui samai kunitiko weekend enda salotu sandeno ni ya sabita le tsara bata ke kenanga ni masya ya una nungure da taltala ya na masundina ni turanga ko na masuti ko na mali wono ya na masu e bakabuli weekend na balabal ni masu kembali ya una masu ni turanga ko na masundina ya ngi masu lagi kenda na ngauna lo tumekina au ngi tukuna tiko kima misalo tu doanga ne bolo tambo doanga na yada doanga na lo tambo na dama na mo sari dindu sara ni so so to ya eu duru mama ina kango na kai tu ne tiko taltala
E un doni taltalevi te usamba u thuruma saranga mai na bora ni biliraki. Ia. Ia. Ni udaka na uno udaka kina e Pacific. We bukelulu ke mamdo fellowship. Na kaure dango. Ausa ke do vuno lot ausa ke do vuno saranga kina loto esele. Ondo vuno do vuno yado. Ado nango mo liulu ni bibalo taki. Ausa ke sanga na lo mani e Pacific na henga levu mai na soso. Mi ki mamdo o fellowship na be bukelulu. Ni umbita daga mango. Ero ni runan rau, tolnan rau na tamataka kaika. Ngon ni biti era lutu. Era langa mai le lima le ba. Le ono, ke le usara boletin toka. Boletin yung kay lutu bu mai, usul yung bulangan na 92, 93 o sa tiga bu taka pa do bunau, so umuri bunau. 94 sa buno yado, 95 sa lulu sa bibalutaki. Ong ke rede tiko longo ni utaka na bonua, era kake da ngai lutu. Ia sa andona kana ni songo ni kambani rani ndame bata. Songo ni kana rani ndame bata. Na kake de songo rani ndame bata. Ni songo nga minda masu bata. Sa sindo sana. Kau sa kita kamongo. Au baba ni mina bole bunu munika utada kamai natikina. Kau sa kita kamongo. Dona buki lulu mai buna o tala ratu sabenada mayale. Mai belam. Eji belam. Dona sigara ni lang mai dona do virtuna gospel do na singa rin lang may virtuna back road virtuna CMF na back road may nandi rin do na singa lang may ni tal may na maka kausangga rin ngo na tamatalotu lang nga may ni lang may no ni tal o babi na ka balta niu undo host ka na program ngo so na uno sini pala kata mai so na ka o reda tu mai sandende ando na inakisaranga ni bata-bata ngo na wale bo amen na bata-bata bita na yo na kalongo etu na biao na bata-bata ngo rin sinomu na television sinomu na voso buno ta ka sinomu na new method sinomu sinol ka nomu balta undo lo matar ki ko lo matar ta ka tiko na ka ko lo matar ta ka yo i como seta ka do na example ya ko ndambi kina tika buna God's first ana kene na kikede sureti mai na God's first program na ngoisa tika bu na 2016 era te rusa vul kapitule so so lutur lang mai pero may bakita bitiko ando kina ruai ya ko bo na kina ni otiso non to mai ndambe ngo na bu ni maso amen mado sa otina waruai rotale so so lutu badi baro italengo badi biso tale badi na rotale do tale mai bina EOG do tale tuna songolo tuna faith clinic Jesus faith clinic e baka da sini roka takarawa tu ni kibura-bura ni kan doma ni kan do tu kana yo o linga ke aba robi balo tunga e tu nan do nanga silebu ma do sa tu roka e tal na non dan indi da sa mai vida titale ko ba mi nanga kina ne de ndo naka e bina kana tiko na non de soko lutu ia na non da vi malu ai kina non do bate non me sema sar ba bina me sangai bina ka sar ninda la ko patamai ni kita kina timni beti era ko mai na biasa ni ngone mai biu bata kina sando na kana kina bina obura ia na lotu kera baro tu mai orna tal kerna beluta kina bi soko lutu ba Kristo turanga kina marama perbo kina ngone lewa o bambo tana kalau lebu nalo tambe bakatara na ulutanga menda masulaka me talaraki sobu na duin ni soko lutu kena kaina duin tuta ka me bakabuna tu non da bidati na tiku na non da duin o yo mandanga ki watigu endu lo mai wadi mai waitambu waitambu mai lakemba o lo mai no mukelau endu susu mai lo toka endu susu mai nandi e tu nan duin e tu nan duin na gospel bata kena ni medis ia nan duin ya me kuni mai kauta bata ni kero ni loma bata balta tanto lo malang isin baleta ni adri lotu e tanto lo malang blessing comes when there's unity ko ba binu nakina na tikina ka kena tu na wa ni taka tu ni saya tu ko ngona lo manikalo ni bata ni bingo hallelujah miracles do happen Vukelulu kina pagarawai sa busar nga pa tiki merlo me na bisu sulut ena do ngone me tebe li lebu dake ena roni ruota le mai me mai leli matoka o ya mo host ngai leva dindu so sulut malta keda sin roni kana ika malo tunga
Kena sinrani everyday tunga na ruro. Iya. Iya. Nakini marita kina. Na tukuna ngona ni bisaw. Na me bulan-bulan kina na yango. Iya, levo na ngona be. Weekend na paro tumay daw tumbe ka esona rakindindui. Au kretu ka ni siwi na ngani kwa. Ya vai chisu da bitali mandanon da duindui. Sona ngona bango chini kan na kaloko. Mai na moniti kina pagaruai. Sa ngona mendan dambe patakina na biso so lutu Kristo. Dangai dambora na nondo banua. Me rongo bagada nondo masu. Ninda dui buku-buku tu. Dua chiko na matani meke, se ko na dua chiko na nangaga ni sere, se ko na masu, ga indindu chiko na matana, balta na ni lotu. Ke re mai na kalu ke tu na santo na meke rerida la tu. Sa dua din na meke rerida, sega kina na fakawela, na sega kina na fitoni. Balada bali. Ni sini la wata tu na. Dui kanda-kanda. Dui kanda-kanda kina dui tau-tau. Kau bakal buat anak kalau matang ni sini gua, tu mai dengar tu kan dona, dona kami mekaule, me rara mama ina rai. Yang untuk kabango, tal untuk kabango. Ni usaha durun dona balik lotu, yang karena bikin cisu, na balik lotu nunggu. O tal ebu lotu kan nunggu tal. Ni usaha durun dona balik lotu, ebu lotu kini cisu, pakai bauti kini toso nyalo tamu, pakai ngataki kini na ibola tamu. Na ode yang karena itu kagak tamang kutalanga. Kembali usaha wili bata keira. O ko ebu no tiko sa nongu italtala. Sa pa kaya ngataki ko na kaluena nguna me boso yao. Amen. Na nungu ka selebu na lilito ko may tumba. Ayo. Nungu ka selebu kina New Methodist lilito ko may tumba. Au sa duru kina balin tamango. Au sa tiko batikira tua kango. Au sa andambe batikira nganingo. Oh, haleluya. Menga isenga ni toso bagada panelo tamu ke sabato ya. Sa me rusa antuan rautul sa ulgatul. Raida na kena, raida na kena mata binaka. Kena posso pertanya. See how wonderful and how marvelous. Orang na posso mamalanga sa sarani da do barawa. Na posso magabite sinia do barawa na bi mama ni marvelous kena wonderful. Hallelujah. Budi biya padu ko sarate bilko. Sa ko tukuna tikongo na tunga na inima. Lubu chuko na wanga. Kanta baga bina tal-tala emori ni ko balanga tata ke mai. Na siga bina ni gua. Balta au sabi sore tunga. Au sabi sore tunga. Solo mai si so si lang mai. Ye sini nongulanga na si lang mai. Nongulanga ya u mubi sore. Ni songo mai baga china katumba au na tuku baga china kantua. Emeli. Ni songo mai baga kantua nan rau. Au na longa ni baga kantua nan rau kantua. Balta ba? Au la tunga ni kina balik. Ke rau tutu bata tunga. Ke mundunga gitu. Ke tunga ke mundu. Sega ni baga ngati ke mundu mai ke gitu ike. Iya, nda baga bina kitu wana turanga. Ro bina bali buki ni tal-talam na ni wasita ni ortu mai efeso. Ertu tutu masara ke tu mai kornida. Endindingan ada ni sokolo tu. Ya tu botanga ko tu loma. Tutu masara. Sokolo tu mai kornida, sokolo tu mai efeso, Galatia, Filipai. Iya. Ya na kai tu loma. Era lutu ba Kristo to bota. E bakasar nga nambitu na gospel, nambitu na AOG, nambitu na New Methodist. Ena mata ni kalau kendo tu tawasitani, lubi ni kalau tu na siya. Sari bina kana turanga totok. Tapos bina tu na wale buana turanga na siya bina ni kuwa. Weekend turanga na baro tu mai sa andola tu na taliboni, ena siya bina ni kuwa tolu ruabitu limandua toluono. O ba ambauta na kanga wasi na mata ni siya ni dai bakila saranga ni lutu na ilumu ni kalau. Na studio ngo na ilumu ni kalau tu na studio ngo ke ko senga ningiri mai so ko senga rani duru mai teranga na screen wata kena text satungo santu wiki muni tal iya kero sa sanga tu me terani robale apalai tu na housing authority dua lubengo chobesa dua kena nungu matabu bale nungu daga marui we luta kini kalau kembali tolu juga nimber ni tulia Indo satu kena nambah ni telefonnya sana tua. Nimbula binaka. Halo. Iyo, nimbula. Halo. Iyo, nimbula binaka mai. Nimbula. Halo, nimbula binaka. Iyo, mai. Kitu sabar ro tigo nau. Ai, nak. Au ker ngando nambu ker kimbo na tal-tala. Mai. Mai no kere. Oi, kere mendo na mga mas na matani kuwa. Membaleta na kinikando na kaloko na makaberti ko ng boss may Lokia, may verto na TLCB.
Vinakachunga na mniwe na mina masu taltala baleta ng gele visi. Sandono. Baleta na TLCB makaversi nilukia na sinikando saranga na mata kalilingo. Sandono. Au ker nga me gawi na luminga na mas taltal batin ilerti ko na pala tilati ko na lomanikoro may lerto na na kena rilita kiti komelokia. Sandono, pinaka. Talaga sorisi. Hallelujah. Kemunina. Nabole buturanga chisu, nabole bu. Nikila na non roto nganga. Nabole buturanga. Oh, nabole buturanga. Nakake dimbaleta na nima mimbula na non roto mbulo nikila ba. Nakake de erauti roto nikila ba minaka. Turanga kita usaha masu, kandola bona katumba ni veitala no ambaleta nangelengo. Kita usaha pakambauti kemuni nina toso, ena nomuni toso na kalau, kebaka e senga ni ba kalau, na pakala tila te dhakatikongo, kita usaha kadhiba na de chisu me bangalala sa, bangalala na de chisu, kita usaha serekatiko, kita usaha serekatiko, na paka iotaki ni kairato ngangandaki na mata mamalgo. Usaha masutala nga turanga na valengo apply taga chikona na housing authority approval and ada chisu binaga bole ni na takos na kalo ni na takos chiko turanga na bangala tani na beka ke de bagalatilati mai na non roto sa sanga bangamato ni kawai te greto tu ke to usakila ni kawai te greto tu binaga bole na kalo na kena sa bagayotaki by faith ke to sa kadikina en singele bunda kita usah masuk lagi cobesa nona ya litingo na kalau na bono itiko kina kita usah kadibo na lona na yangona nona bagana na ujo na kena ngau na totolo tondua o ngai vale ne ade chisu ina bole besar turang na daga ni mata bu balengo rato sataba chiko na ndendre ni daga kita boga bina kata na kalau kita boga bina ni mata muni ena tiko buana mata bu balengo na turango na maramango ena daga membaleta na mata bol bina bole buni ninda kawai taga tiko turang bina bole buna no muni kawai bina bole buna tandoli katumba bina bole buna daga kita solia na langi-langi na vedere meno muni chisu na singale wenda indai. Amen. Sanandua taltala. Ni sambula binaka. Sambula binaka. Iyo, ni bula binaka nao. Amen, yung kasile bundo na ko kerkere. Mai. Kere nga me masula kindo na 2018 kita deposit taki nando na wasinila bobia lima nondolo bada de verto na rural housing. Iyo. Ni to shia ni 1/3 mengai 2/3 na mateni to me tarakina na vali ni rongoneleo. Me da buchik mingo sa libunga na karto batu kuna chuk me na tambani rural housing ni. Sambera chuk ngani madala ndo na kena kakirenga na mnivi masula. Sandono, ambauta ikeri, ambauta. Na masu tal nga se mori, na numitalanga na 5 ono vitu na singa ni ko. Naba lebu turanga chisu. Turanga kito sa tada gani we kemunia na bambauta. To bambauta na nomuni kau senga ni sebe sau. Nonda ngande nomuni tamata oni kilaba bina tu. Ngande tiko sa tuguni mai na turanga na singa lebu ni ko kito sa tada kene be kemuni. To ndo bate na bambauta. Wate ke ko na marama ngiri tiko mai. Ngande turanga membalata nono to bale. To sa sule woti na kandu don merto sulia. Sa boti ko na tuku me to na rural housing. To sa masube kemuni na dawe baka tatao to kare nomuni kau ni sereka nindola bana turanga. Ni sule na baka dengu. Mena kune nono to bale metara me bakar to sa ngande kina. To leba be kemuni na bakara rabi na baka nui. Na kalau kita usah baka bauta kita usah ndo bata kina buba ya. Me somo no nomuni baka dengu kina nomuni na to na reida. Na nomuni na daga ya na kalau. Na baka lebu na single ni kuah. To masulaka na turanga. Na nganga be kai so sa tuongo me kito na masulaka na mata bobale. Ke na daga na be maroroi na be utai kina na kalo. To sa masu ve kemuni. Ni daga ya do na kalo. Bola na city na lubana to matitiko. Senga tiko ne lebuli. Kito masulaka ve kemuni turanga. Ni daga ya do na kalo. Ni boga suliana ya rao me rao na lesu ne lebuli. Na bola ne neden.
turanga ki tau masu ke muni le na ni tau bubu ke na tawa ni lo mana ka do lai to tolo tiko ke na noni dengu sanga na mode benaka ena bimbong tau masu ke muni na hada ichisu mesereki me bangala taki na mati sule na banga dengu na turanga me bakana ngande ko pina banga le mun single buni kwa ro ko bin dokai banga dere tiko turanga na da muni amen dotal na kirtingo dotal na listingo dela ni yabangu ke na moto ni yabangu rimosti wa leu na aba e vude ruru na yabana ke na nduruna ke na gurla sao na ke tengu esani matau e vude tiko haleluya atortongori atu se tormandona ngirigo ya ni bula binaka ni sambula binaka turanga na italtala au kerker au dot ngano ku kerkere ke bukaira ni masulak ciknga mena turanga na tamangwa sisi baki maira kiraki na maga sao ti la kusombir bali mbule lo toka azuru tiko e bude tiko na yabana ngai andela ni bude ai bombo totale toka e sale lo rai cekta ki babuni wai e ngalala ta udoko e binaka na nanra na suka na ka kede sa suka ibale na singa rua saoti este bude tiko ngana banaendre chiko na vila ko yaki kerkere ngame masula ki pakatalanga ki na nongumbula bakayalo binaka naka ambauta mai keri nau tal gas oris haleluya kalau kita sa na bude ke na mate chikongo na yada ichisu mo vangala latani ke to sa serakayani na kaukoni yada ichisu na mbula na yabango na bidiko na lewe na sui na nra na ve kake vembaleta na yangongo ke tau sa sereka kina me sara bandondonu tegi ramai bandondonu tegi komai na ya vai tisu na kaukau ni adango ke tau sa paka zabutaka ni kua ni ke tau sa paka mbauta karatou sa paka mbauta paka akila na turangango niko ni na daga kina na langi mena nomuni na be paka mbulengo na langi mena nomuni ke tau sa masulagi koya na ndela ni avana ke na mboto ni avana na turangango ko e lago mena text na nona ngangandre tiko membula ke tau sa masu na pude ruo ni avana me ala ko na nduruna ke na nona ngurulasa o ko na maramango wata ke ko e pude tiko ngona ketena ena ya sana i matau ke tau sa masu na kalo e senga tal nindua ki mami na kadiva me ki mami kilani lago mai kina na mbula ki mami kilani sanga rabi na daga bunuai na bunuai mai tao boleh tani kitou kilani kua ni ve kemuni senga nindua na kain rendre e senga nindua na kain rendre ve kemuni finna ka bakalebu na nomuni na takos na ve mate tolungo honi na daga ya do kina na kalo merakila ka bagambauto ni kua ni sambulo kemuni ni sambulo choba ni lebungo ni sambula o kemuni chisu ena yada chisu ke to sa seraka kina nambula na singa levo indai amen haleluya Israeli esa suka mai balimbula ye dabutu ko vale Israelia do taleo ana na watingu mesereke mai na yalo ndo tangani mateni kina ndo nguni angona Israeli ke ana o nazim metara na yalo na kalu meripeta kanungu motoka haleluya haleluya na katuranga chisu na bole na ngande sa lameti dake mai na turanga do sando bata ke ko ngande tiko mai na bagambauta ya do no muni daga no muni besere ke na kalo sa suka mai na kai ke to ya sa mai balimbula sa tiko vale turanga na boni mate se to kreno no muni kokawa no muni besere ngande telangani masu wana maramaya lasa tiko itumba turanga ke to kere ni tarana lona ni bagale sui ko be ke muni na turanga helo na helo belbela to sama su turanga ni sereka me adu na mbula me adu na bagazengu na loma ni bubale turanga ki mami pakila tunandende ena nek benraki ni mbula bagoya to sa baga no ni na sombu no muni bagazengu no muni kokawa ena loma ni bubale masula katelanga turana mbula ni zim o koya me na ripeta kana motoka ni tarana lona bebo sakin baga sa baga dor tiko sama su na turanga ni bagale sui ko be ko ni toke ni motoka mena baga binaka taka na motoka ya me baka na ngangando ya na turanga to sa masuna no muni ko an daga ya do na klo ena singa dendai me rokovi baga langi ti ngana da muni amen haleluya o sa ribina na turanga o puspawate to bi ken satiko
E na katoningo ni samba ki rongo ndabo tiko ke waisea e tadirua. Puspawati, waisea tadirua. Nona buli matawale. Elisabeth, haleluya. Abotu nga ngo 5 miniti, masula ki madorto na text ngo, nimber nga itauri ndo nangiri. Haleluya. Kita sa masula ki Puspawati vike muni, ka wasawana tobi mate, ka bagarotiko. Ena thorotingo, suli vike ito, ena kaukau ni ade chisu. Kita sa wasabiko na tobi mate mo bangalala. Kita sa masula ki Puspatalanga, ka seraka chiku na thakataka ni alumuni na alo tambu, me thakataka kina nonambulo, me pakarara mateki me kila ni mbula tiko chisu, me kila ni mbula tiko chisu. Kito sa masula ki waisea maitadirua, vika lago dhurum na nono matapo vala, na vika lago dhurum turanga, ke muni, oni wakan dina teki ke muni chiku, ni kani nara ni sataba na bausi, sataba na kobate, vina bole muni, na vini ve satabi talanga bagayalo, ve rato. Ya rato na kilani kake na ken rato na men rato wichuk nga be kemuni chisu vila bole ni na takos ni ko me sotavi kina na be ka rato nga ngandre kina baga matabu vale Thank you Jesus. Oh hallelujah. Ndo etu na sana dua ni sambula binaka nimbula binaka nimbula Halo. Iyo nimbula binaka nao. Iya, nimbula. Bula. Iya, nimbula binaka. Yusa wambula tugani mai. Iya, nimbula. Iyo nimbula binaka mai kitu sarongo di community ko. Halo. Dota salah kwa. Mai. Iya. Halo. Mai boso mai kitu sarungo di community ko. Au kere. Mai. Warung tu na telefon, kuni warung na television. Oi, au kere. Au kere ngandera ni. Mai. Tambe krei. Au kere. Oi. Au kere ngandera ni masula kina na neto fam mai tova mai korbo levu. Sadonu. Total. Entre tiko na kena tantola be kito na ngauni sala me kito zuru lama. Okay. Mai. Sadonu. Mai na buni sole. No mundo fam mai na buni sole. Entre turanga tiko iliu be kito e bakala tila tiko bana nito ngauni sala. Sandono now ototini vi masula ke orisi. Haleluya. Ni masula kamanda na ngauni sala me tandola no to fam na betinani na betamani orto girto mai kwa. Haleluya. Na kalau na ave chisu kita sa masu. Wana yalo ni tomate bagalate la tingo. Oni abala manda ni sulevo na yalo binaka na yalo sabu. Bolete meroni semati boga binaka na viwe kani rato viwe kani kina. Wate rato na leite te chungo. Kita sa masu na kalau kita usa nuita na nomuni wasai kani nomuni na yalo ningase batake na yalo ningone. Kwa kita nuita community ko kita kila nindona kauni na dakaba bona yalo ni turango me tandola mai na lona melate merato dakaba na kaira to vina kata na mata wala. Kita usa nuita ki community na kala. Kita nuita ki community. Na ngauna go kita usa vambota ni kuni saya bala rao. Uni saya bala sera. Ena nomuni laku muria na nganga ni masungo. Kita ukera kina be community. Ena ya chisu. Amen. Ena ya chisu. Mina wale utalanga surisi. Mina wale utalangase. Haleluya. Mina wale utalanga be community sema romai watake community sangani dhuru romai. Kita bakang bauta na kaukoa kena mana ni kalau na ilumu ni kalau sa dhuru na screen. Ninda sa adha patala na tinika rua na kaloko ena siga na nuka kita sama idegu talanga kina na nito pingarabi kita sa baka bini minaka buana kalau ena siga minaka di kuah. Kita baka bini minaka na my television ena program minaka ngo. Waka usim sara kami sa baka bini minaka be kemuni na ngiri tiku mai sema tiku mai kemuni ko ni bima sula tiku mai wataki kemuni taratu ngana screen bakang bauta kani volta mu ko sa toroba na kalau me bakang bauta ni sa ambula ko koya ni sa do somira era sa baka sangrai koya sang baka ni rumai na numu
na no mo giri sang baka ni rumai no mo tax ia golo malang ina zurutunga ni biko ena singa bina ni kwa ka tumbo tandola be baru na sala o tina tawi mate ke na kakede ko baka sangara kona kunia tuki kanandola kere kan soli ena kau mana ni ade chiso bina bole buna bi mato balengo si me mbale mai lo toka family te fifita mai makoi matalomani family mai UK Hitchcock family mai USA tuibanga family suwa wataragi na Chikai family ma UK bina bole na somo tiko programu na singa tau ni kuwa bina bole na aluminaka bina bole mu kemani na turang gen marama mai tal ngase orisi haleluya tal emori watake na host na singa bina ni kuwa kito sa paka nini bina katugani. Have a blessed day today in Jesus name, amen. Na non dobina ka itiko nga buana kalon si binani kwa bal ko tisu na iwal ni lang ka nga no mu itabi na bambauta no na itabi na kaluna daga mana whatever problem, financial problem or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.